Mwese bakunzi ba Inamujani TV, mukurikirana ikiganiro ku munsi ku munsi, ibiganiro byacu vya Inamujani TV. Kuri uyu munsi rero twaje kwibarabara ry'umunani, ho hari umu mama yatoye umwana. Uwo mwana akaba atazi nyina, akaba atazi se. Uyu munsi rero twahageze rero kugira atuyagire ingene vyagenze no kugira turabe ubuzima bw'uwo mwana ingene bumeze, uwogira ico ashoboye agashobora gufasha. Kuri microphone rero muri kumwe na Eric Manirambona alias Mapata. Microphone naho, kuri kamera naho nkuko bisanzwe mwamana na Orfe. None rero twahageze ku rugo iwe. Mama, amahoro? Amahoro. Akazina kawe? Ni Horeho Godansi. Godasi, amakuru yawe? Ni meza. Godasi, rero wewe waratoye ikibondo. Ikibondo we uvuga muri make ko wagitoye gute, byagenze gute kugira ugitore? Nari ngiye mu murima kurima, hari mu gitondo mu masizeri, nsanga umwana ari ku mazi, yamaze no kugwa mu mazi. Nca ndamutora, ndamupomba mu nda, umwana amazi arayadahwa. Nca mbaza n'abana bari baje kuvoma, baca bambwira ko uwo mwana kuva ejo bahamusanze, bagira ko nyina yaba ari kumesura. Uwo mwana imbeho yari yamwishe cane. Hama bavuga yuko uwo mwana nyina wiwe ntawe bari kubona. Nanjye ndarondera, ndatanga amatangazo, narabuze, no kuri CDN nacishijeho. Kuri CDN waracishijeho, ntaco bagufashije. Mbega uwo mwana yoba yatowe ku ruzi uruhe, ku mutumba uruhe? Uruzi rwa Nyakagunda. Muri Rugombo? Muri Rugombo. Muri make ngira muri ko murumviriza ingene vyagenze, ingene yamutoye. Twebwe rero ubuzima bw'uyu mwana abayemwo, uriko uraraba si ubuzima bworoshe, turetse nayo mikoro y'uwo muntu. Ego, twaba turamubaza rero kugira tubwire ati mbega mu buzima bwa misi yose canke iki kibondo ubona bizokorera kukirera, mbe kukirera n'abandi, ubayeho gute mu buzima muri rusange bwo ngaha iwawe mu rugo usanzwe ubaye? Ubuzima mbayemo ni ubuzima bugoye, birangora cyane. Uyu mwana bisaba amata n'ubwo buyi, nanjye kubironka birangora cyane, birangora. None usanzwe ufise abandi bana? Ndafise abandi bana batatu. None aho ubaye n'iwawe canke urapanze? Ndapanze. Murumva rero ko ubuzima bw'uyu mumama butoroshe. Afise umutima w'ikigongwe n'umutima w'urukundo nk'uko bisanzwe. Umwana uri kuramuraba arafise ingwara iri mu mutwe, ngira mwese murayibona, bakunzi ba Inamujani TV. Murabona n'ukuntu araba mu maso. Twako turamubaza nyina w'izina yoba yaramutoreye, sinzi ko wamutoreye izina. Izina yitwa Mugisha Do. Biratugora rero kugira tumubaze imyaka canke amezi yoba afise uyu mwana. Sinzi ko yogereranya we kubwiwe, afise ingene ngamugereranya. Cengeranije uyu mwana n'ubuzima bubi yahuye nabwo, arujuje amenyo mu kanwa, je mbona amenga yaba afise nk'umwaka n'inusu. Murumva rero bakunzi ba Inamujani TV, muravye ubuzima bw'uyu mwana, wogira ico afasha ashobora gufasha, canke ushobora caza ashobora guterera, ashobora guterera. Ngira murabona uyu mama nawe afise amikoro make. Muri bwa bumwe rero n'urukundo, twagira dusabe abo byokundira, mu bumwe dusanzwe dufitaniye n'urukundo, ko uyu mwana twoduca mu myanya y'intoki yaramutoye bikabana igihe kingana kuno. Twagira dusabye rero abajejwe intwaro ko bagira ico bafashije nabo ngaho muri quartier, uworonka ikiro c'isukari, agaceri, uduharage, nibaze ko vyogufasha. Arafungura neza ho? Arafungura neza cane. Usaba iki kugira ikibondo kigira amagara meza? Iyo uriko uraja kwa muganga bagusaba iki? Wamwandikishije gute kugira bigende neza? Je byagenda neza bamfashije nkajya ndonka nk'ubwo buyi n'ayo mata, akayaronka nk'uko bikwiye, akaronka n'icyo afungura. Arafungura hoho neza? Arafungura neza. None usaba iki ku bajejwe intwaro, ko mubana, ku bajeje agateka k'abana? Jewe mbasaba yuko bamfasha kugira no kumuvuza bijye binyorohera. Nk'ubu ndajya kumuvuza, hakaba imiti banyandikira ndinda kugura mu maforomasi, imwe sinyigure kubera nta mafaranga mbafise. Ngira muravyumva abakunzi ba Inamujani TV. Rero twagira tusabe za SOS za jeunesse zikagira ico zifashije, n'abandi bantu bafise umutima w'urukundo n'ayandi mashirahamwe atandukanye. Rero uyu mumama ngira murabona ko afise igikorwa kitoroshe. Usanzwe ufise abana bangahe, ko watubwiye ko ufise abana? Mfise abana batatu. Murumva ko adafise abana batari bake. Murazi ubuzima bwo gupanga, murazi ubuzima bw'indya z'ubu, uriko uraraba ingene ibintu bisigaye bizimbye niki, ukaca uraba rero n'ubuzima bw'umwana, kuko uyu mwana kugera isaha niwe nyina, ni wese, niwe azi vyose. None twagira rero mu kurangiza, uwogira nk'ica aterera, urashobora gusiga nka numéro de téléphone yawe kugira bogira akaguhamagara ukagira ico uterera, vyokunda? Byakunda. Ni kangahe? Reka nze nzirabe gatoya, yangoye. Ntaco birashoboka rero yuko inimero utarazibona, muga twagira tubwira abakurikirana ibiganiro vya Inamujani TV ku munsi ku munsi ko mushobora kuza ahantu Inamujani TV ikorera, hanyuma bakamushikana. Adresse yiwe ni kwibara ry'umunani, munsi ya Bankobu, akaca mubaza izina ryiwe, ngira yosubiramwo. Nihoreho Godansi. Akandi kazi ka misi yose usanzwe ukora? Ni umutayeri, mugabo arushe kweri, nta kintu, imashini nkoresha niyo nkota. Murumva ko ubuzima bwe butoroshe, imashini niyo akota, urazibonaho nta n'akazi kanini kahari. Uwogira icyo afashije yofasha, inimero ngira twazibabwiye kugira ushaka ashobora kubaza kuri Inamjandi. Ndabona ko ari 61, 0 59, hanyuma 480, 61 0 5 94 480, nuko muri make. Ndasubiramwo: 61 05 94 80. Aho muca mumutora ku mwanya ku mwanya. Murakoze rero. Twagira mu kurangiza dushimire wewe wemeye kuduha iki kiyago nka Inamujani TV. Urashobora kugira ico usabye no kugira ico ushikirije. Murakoze namwe kuza kundaba, murakoze cyane. Hama icyo nabasaba cyo ni ukutuba hafi, mukaba mwaje kuturaba minsi yose, kuko hari icyo muba mudufashije. Sawa, kandi murakoze. N'uyu mwana murabona ko afise ikibazo kirekire, ni ukutwitaho kweri. Bakunzi ba Inamujani TV, ngira murumva, ngira murabonye, ngira murabona nuko uyu mwana ateye ikigongwe. Mwe wese rero yogira ico ashikirije. Rero kuri uyu munsi, ikiganiro cacu c'uyu munsi twashimye yuko tugikorana n'uyu mumama, kiba kirangiriye ngaha. Naho ubutaha tuzodusubira. Ciao ciao.